Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Selon Lislam, pa sipoze swagn toutou, lisien. Mo ena enn parking ground floor kot mwa, e toulezour de lisien vinn dormi. Eski mo bann aksion pou diminie si mo al zet bann res de repa, lezo, et cetera, dan enn plato kot sa de lisien la ki pe dormi, oubien li deza kont kom mo pe swagn lisien? E osi, eski si mo aste nouritir pou lisien la, pou zot, oubien amenn zot kot veteriner si zot malad, eski li kont kom enn swagn lisien? Dapre hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, finn mansione, "Man iqtana kalban." Man iqtana kalban, sa vedir ke si ou finn pran posesion de enn lisien. Sa vedir ou finn pran posesion, ou finn vinn propriyeter enn lisien. Alor, isi, ou pa propriyeter de sa lisien la. Lisien la pe vinn par limem dan ou open parking, e ou pena okenn propriyete, ou pena okenn drwa propriyete lor sa lisien la, sa vedir se pa ou lisien. Alor, ou pe donn li manze antan ke, vedir dan enn fason de bienfezans, e si li malad, ou finn amenn li kot enn veteriner. Alor, sa se plito ihsan, ou finn azir bien avek li, me pa ou lisien. Sa vedir, li, azordi li la, demin li pa la, li pa sanz nanye dan ou pozision. Oubien si enn dimoun vinn pran li, ou pena nanye a dir ladan, sa vedir se pa ou lisien. Dan se ka, sa hadis la, li pa aplik lor ou. Hadis la aplik lor selwi ki propriyeter enn lisien. Alor, dan fason ki ou finn dir, se ou pa propriyeter sa lisien la, selman ou pe azir bien anver sa lisien la. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, donn a manze enn zanimo, pe inport ki zanimo, e donk ena sadaqa. Fi kulli kabidin ratbin sadaqa. Dan tou zanimo ki vivan ou finn nouri li, ou gagn rekonpans avek Allah. E ena dimoun kot mansione par Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki zot aksion pa ti bon, zot bann move dimoun, me selman Allah finn grasie zot, finn donn zot jannat par selman azir bien anver enn lisien. Alor donk, definitivman, ou pe azir bien anver sa lisien la, me selman lisien la, li pa ou propriyete. Alor donk, nou res dan lalimit signifikasion de sa hadis la, setadir ou pa propriyeter sa lisien la, donk sa warning, sa avertisman ke ou sawab pou diminie, li spesifik a bann dimoun ki propriyeter lisien. Kestion swivan. Assalamu alaikum, Imam, mo ramas larzan sit tou le mwa, eski mo gagn drwa demann bann dimoun la enn ti kas pou mwa dan livrezon? Eski li halal? De lapar de nou ser Warda. Alor, gard sit, zer sit dimoun, se enn responsabilite. Par exanp, si ou pe pran sit tou le mwa, sak dimoun donn ou 5000 roupi, ou ena sipa 10 dimoun, ou ena 20 dimoun, ou ena 30 dimoun, li enn gro som, avek le risk ke ou kapav perdi sa larzan la e ou bizin refund sa larzan la. Sa vedir ena enn risk. Alor, si ou pe demann enn larzan, enn servis pou servis ki ou pe fer, e pou le risk ki ou pe pran, si tou dimoun finn dakor, pena okenn mal. Me a kondision ke tou dimoun dakor pou donn ou enn, koumsi enn allowance, pou ke ou pe zer sa sit la, e ou pe pran tou le responsabilite konsernan safeguard sa larzan la, e osi pou, vedir, swiv bann dimoun ki pe fer retar e ki pa pe peye, ou pe pran responsabilite. Dan se ka, wi, si bann la pe dakor. Kestion swivan. Ofet, ena enn ser, li finn fer ladilter, alor enn kreol inpe kas-kase, mo seye konpran li. Inpe tan, aster li finn fer tawba, li finn retourn ver Allah, alhamdulillah, e li pe fer so namaz. Seki, pardon. Seki fer tou dimoun koz li akoz seki li finn fer. Zot tou maltret li, zot zour li, e plis zot dir li move, move koze. Eski kan li demann maf avek Allah, eski Allah inn pardonn li? Alor, ninport ki dimoun ki finn fer ninport ki erer, li finn repantir, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li, parski Allah dir dan Koran, "Qul ya ibadi", dir, o mo bann esklav, "alladhina asrafu ala anfusihim", e bann ki finn depas limit, zot finn transgrese plis ki bizin, konsernan bann dezobeisans, "la taqnatu min rahmatillah", napa perdi lespwar lor Allah so mizerikord. "Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an", Allah li pardonn tou pese. "Innahu huwal ghafurur rahim." Allah sertennman li pardoner e li ena pitie. Alor donk, si Allah subhanahu wa ta'ala li pare pou pardone nou, ki drwa nou ena pou, vedir, refiz so pardon, oubien kontign konsider li kom enn kriminel? Me selman enn kondision ki bizin satisfer, ki Allah finn mansione dan Koran, Bann ki zot transgresion li piblik e li enn kiksoz ki koni, e sirtou bann gran transgresion kom, par exanp, enn dimoun ki ti pe viv dan ladilter, oubien dan laprostitusion, oubien ladrog, oubien jeu de hasard, et cetera. Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn kondision, "إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا." Repantir, aslahu, vedir ou finn sanze dan ou, ou finn fer bann bon aksion, ou pe fer bann bon aksion, wa bayyanu, e ou finn prouv ou repantans. Savedir ou finn prouv ou repantans par ou nepli al dan sa bann pese la, e osi ou finn montre dimoun ki ou finn sanze. Alor, donk, si sa madam la, sa ser la, li finn repantir, e li finn sanz so lavi, li finn koumans pratik din, alor selwi ki pe blam li, zot pou al reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala pou sa krim ki zot pe fer la, pou sa inzistis ki zot pe fer la. Parski nou tou, nou fer erer, kouma nou fer erer, nou kontan Allah pardonn nou, nou osi nou bizin konn pardone. Alor, de tout fason, sa erer la konsern Allah, ant li ek Allah, pa konsern nou. Alor, deziem kiksoz, deziem parti. Aster ena enn lot ser, si li, li fer so namaz sink fwa, me selman li met pantalon, li tay seve, li koloran, tousa, e li osi fer ladilter. Li avoy bann foto ni dimoun li kontan. E li dir ki li pa fer sa avek tou dimoun, me li fer sa avek dimoun ki li kontan, ki enn zour dimoun la pou fer nika avek li. Donk, mo ti kontan kisannla pli bon. Alor, se pa mwa ki pou deside kisannla pli bon, se Allah ki deside. هو أعلم بمن اتقى. Allah tousel kone kisannla ena lapiete. Me selman sa deziem dimoun la, li enn dimoun ki vreman, vedir dan lalwa islamik, li pa enn dimoun drwat, mem ki li fer namaz, li pa enn dimoun drwat, parski se enn dimoun ki enn koripter. Parski li fer namaz enn kote, li pe melanz prop ek malprop. Li fer sink fwa namaz, anmemtan li anvway bann foto ni avek bann dimoun, li flirte avek bann dimoun, li fer ladilter dan sa form la, li anvway bann dimoun ni, bann foto ni, e li fer ladilter. Me sa, se enn demagozi, apel sa. Alor, donk, sa kalite dimoun la, li bizin repantir. Sirtou Ramadan la, alhamdulillah, si ou konn sa dimoun la, dir li loportinite pou nou sanze dan Ramadan, e, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou tou e pardonn li osi parey. Kestion swivant. Mo ena enn zanfan 3 an, mo frer li marye, li res ansam ek mo mama, mo papa dan mem lakaz. Me ena fwa mo pa rod ale akoz mo frer so bann zanfan pa rod zwe avek mo garson. E zot koz brit ek mo mama, mo papa, e mo pa rod amenn mo zanfan laba, li ramas move manier dan enn mwa, enn fwa mo ale, me mo pa, e mo fer mo mama, mo papa, enn fwa vinn kot mwa. Eski sa ki mo pe fer, eski li bon sa ki mo pe fer? Alor, toudabor, ou bizin fer atansion konsernan relasion disan. Ou frer, li res ou frer, ou mama, papa, res ou mama, papa. Atansion dan pe rod pran prekosion pou zanfan, ou al kas relasion mama, papa, frer, ser. Alor, ou bizin kontign mintenir relasion mama, papa e zanfan e frer, me anmemtan, se ou drwa pou protez sa zanfan la, amanat sa. Ou zanfan se amanat, se pa relasion frer ki pou al met an danze ou zanfan. Alor, le zis milie, se ke ou bizin ou, vedir, tan ki kapav, al rann vizit ou mama, papa, tan ki kapav, fer zot vinn kot ou, e osi gard, mintenir enn relasion avek ou frer, ek ou bann ser, et cetera. Me pena okenn lobligasion ke ou zanfan bizin fer ale vini. Ou kapav ale ou fer enn 5, 10 minit kot ou frer, ou pa bizin amenn ou zanfan. Rarman ou amenn ou zanfan, e kan ou zanfan ale, li asiz koste kot ou. Alor, donk, ou kapav fer li dan zis milie, ou al frekant ou mama, ou papa, ou frer, me pa neseser ou amenn ou zanfan touler. Petet enn fwa dan enn an, enn fwa dan, vedir de fwa dan enn an, le zour de Eid. Alor, koumsa, ou zanfan pa pou gagn move manier e anmemtan, ou pa pe kas ou relasion. Kestion swivant. Si enn dimoun inn vann bann instriman mizik elektronik kom speaker, anpli, me pa bann instriman mizikal kom gitar, flit, et cetera. Parski sante li haram. Eski li andrwa servi sa kas la pou aste kiksoz? Alor, ou kestion li pa bon. Vedir, speaker, anpli, se pa bann instriman mizikal, sa. Sa se bann laparey ki nou servi pou ekout Koran osi, pou fer kozri osi. Sa se pa bann instriman mizikal, se plito bann instriman, vedir, sonor, bann instriman, vedir sonor, sonorizasion. Alor, pena okenn mal si ou pe vann sa, li depann itilizasion du klian. E ou pa responsab itilizasion du klian. Ou vann speaker, ou vann anpli, alor, ena pou pran sa pou al ekout Koran, ena pou met sa dan so loto pou bann kiksoz ki itil, ena pou servi sa pou dezobeisans. Alor donk, ou pa responsab ki dimoun pe fer avek sa bann kiksoz la. Me instriman mizikal, ou pa gagn drwa vande kategorikman parlan. Ni laflit, ni, vedir org, ni piano, et cetera. Tou instriman mizikal haram, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dekrir tou bann instriman mizikal haram. Me anpli, mikro, difil, vedir mikro, speaker, et cetera, pena okenn mal, ou gagn drwa vande e ou gagn drwa servi sa larzan la, li halal. Kestion swivan. Mo ti anvi kone si zis dan Masjid Haram so salat ki nou gagn 100 000, oubien ninport ki masjid ki trouv dan Makka, nou gagn rekonpans. Koz parfwa gagn lotel ase lwin ar Haram. Ena lezot masjid ki pli pre. E parey pou Madina osi. Si enn dimoun inn fer salat dan lotel mem, eski li gagn mem rekonpans 1000 salat? De lapar de nou frer, de nou ser Bibi Oumme. Par rapor a Masjid Haram dan Makka, diverzans ant bann oulama, ena boukou bann diverzans dopinion, apepre ena set, wit, me sa ki pli make sense, se de ladan. E boukou bann oulama, vedir ki lamazorite bann oulama dir, donk, 100 000 la, li dan le perimet de Haram Sharif. Se pa masjid la selman. Le perimet de Haram. Le perimet de Haram, li anglob Masjid Haram e alantour, osi lontan ki li andan, a linterier boundary de, vedir de sa lavil sint. De sa, vedir landrwa sint la. Alor donk, toudabor, ou bizin kone eski lotel ki ou'nn al reste, li andan sa perimet la oubien li andeor perimet de lansint Haram. Si li a linterier lansint Haram, savedir ninport dan ki masjid ou pou fer salat, li vo 100 000, dapre mazorite, lopinion mazorite bann oulama. Par kont, ena sertin bann oulama dir non, selman spesifikman Masjid al-Haram. Alor donk, ki meyer? Definitivman, pa selman sawab ki konte, me latmosfer de Haram Sharif. E osi la vi, vedir ou pe trouv Kaaba Sharif devan ou. Li fer enn lefe lor ou iman, li fer enn lefe lor ou lekor, ou pe trouv tawaf. E akse a tawaf, ou pa gagn sa eksepte dan Masjid Haram. Akse dan tawaf. E osi fer salat dan lie parey, so latmosfer li pa parey kouma dan ti masjid, mem ki a linterier Haram. Malgre ki nou dir ke ninport ki masjid dan lansint Haram li vo 100 000, me merit e osi bann lezot lavantaz, lezot benefis spiritiel ki nou gagn dan Masjid al-Haram, li pa parey. Savedir, mwa, mo konsey ou, ou fer ou zefor, ou al Masjid al-Haram, napa les dimoun anbet ou, napa les sirtou bann marsan Hajj ek Oumra. Napa les marsan Hajj ek Oumra dir ou non, fer dan lotel mem, ou pou gagn mem rekonpans. Parski, kouma mo'nn redir ou, kan ou pe rant dan lansint Haram, li pa zis selman enn kestion de 100 000, li enn kestion osi de latmosfer, e osi spiritialite, e osi, vedir, lanbians, e osi lakse a tawaf, e osi ou pe fer salat deryer bann imam ki so lavwa ki kapav fer lefe lor ou leker. Alor, tousala se bann faver ki ou gagne kan ou pe fer salat dan Masjid al-Haram. Par kont, dan Madina, non. Dan Madina, sa merit ki ou gagn 1000 fwa siperyer a lezot masjid, li spesifikman Masjid Nabawi. Masjid Nabawi, malgre ena sertin diverzans, ki plas ki gagn 1000? Eski tou masjid la oubien sertin plas? Me lamazorite bann oulama dir, Masjid Nabawi, di moman ki li Masjid Nabawi, ou gagn 1000 fwa plis. Me andeor Masjid Nabawi, mem ki ou fer li andeor, ou pa gagn, vedir sa 1000 la. Fodre a linterier Masjid Nabawi. Kestion swivan. Enn misie so paran inn separe, swit a la separasion, li finn desid pou res ek so papa, kan mama la ti fote. Depi sa, ni mama la vinn get garson la, ni garson la al get mama la. Zot pena kontak. Eski se enn pese pou pa pran mama la so nouvel e okip li? Biensir, se enn gran pese ki sa garson la pe fer, e se enn inzistis si papa la inn ansegn li pou renons so mama. Enn krim ki li ena, papa la pou ena pou al reponn devan Allah. So problem ek so madam pa ti bizin vinn problem pou zanfan. Sa se bann mantalite barbar ki parfwa bann paran ena, parfwa mama ena sa bann mantalite la barbar la, e parfwa papa. Zot mantalite, zot kapris, zot neurasteni. Alor zot fer zanfan kas relasion akoz kerel ant mama, papa. Sa se enn lasete de lapar de sa bann paran la. Alor sa zanfan la, li bizin pa rant dan sa problem la, li al retourn ver so mama, al fer so mama so leker kontan, kouma li fer so mama so leker fer mal. Se pa mama la ki bizin fer premie pa, se sa garson la oubien sa tifi la ki bizin fer premie pa, al kot so mama, al demann li exkiz pou tou sa moman ki li pa finn frekant li la, demann li pardon, e azir bien anver li. Mem si mama la repous li, li bizin kontign fer letour mama la ziska so lamor, ziska ki, inshallah, enn zour, Allah desann mohabat dan leker mama la pou sa zanfan la ankor enn fwa. Kestion swivan. Eski ena enn nani ki ti ena 15 souvrin lor, letan so misie inn kit li, linn tom dan le, mo gagn difikilte avek kreol ki zot ekrir, linn tom dan la ORS, o, ek kat zanfan, linn tom deor, aparaman, linn tom deor ek so kat zanfan. Pandan 3 an, li pa'nn tir zakat lor so bizou la. Mintenan, li nepli ena bizou la. Ki li bizin fer? Li pena nanye a fer, pa ti ena zakat toudabor lor sa bizou la. Sa sitiasion, sa madam la, mem si ena 15 souvrin, e so misie inn kit li, linn tom deor, linn tom dan lapenn. Alor donk, si li ti enn madam ki pa ti ena okenn, li pa ti ris, e so misie inn met li deor, li finn bizin pran responsabilite so zanfan, savedir dan se ka, zakat pa ti frape lor sa bann bizou la, e ni li pena arieraz lor sa zakat la, lor sa bizou la, savedir pena okenn zakat pou li. Kestion swivan. Enn advice konsernan enn hadis otantik ki, enn hadis ki enn dimoun finn anvwaye, eski enn hadis la otantik? Hadis la vedir, an bref, mo pa pou sit hadis la o konplet, se ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan lanwit, li ti abitie fer sa dua la, اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد ولك الملك، لك الحمد، لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. Voilà la dua li o konplet. Sa ki mo'nn site, se enn dua otantik, se enn gran dua ki raporte par Bukhari, se enn hadis otantik. Kestion swivan. Mo inn gagn enn demann an maryaz de lapar enn garson ki tablig Hanafi, e tandi ke mwa, mo enn tawhid. Eski li konseyab pou al delavan ek so proposal? Alor, nou tou mizilman, nou finn dir la ilaha illallah Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, personn pa kone devan Allah kisannla pou sape, kisannla pou gagn paradi, pou gagn lanfer. Alor, sa bann term la, se bann term ki parfwa zis bann term sa. Alor, donk, li pa dezign iman enn dimoun normalman, li pa dezign kot sa enn dimoun pou ale, kot sa enn dimoun pa pou ale. Me selman, pou enn rezon pratik, mo pa rekomann ou marye avek enn tablig, ni enn tablig marye ek enn tawhid, sof si ou kone ki sa dimoun la, li inn ariv enn matirite lespri ki li pa pou inflians ou, pa pou inflianse. Me selman sa, li tre, tre rar sa. Alor, dan se ka, mwa, mo pa konsey ou marye avek enn dimoun ki inkonpatib dan akida avek ou, inkonpatib dan persepsion, dan zot persepsion de Lislam. Ou pou gagn problem avek li dan so bann rezonnman, li pou gagn problem avek ou dan rezonnman, parfwa mem dan lapratik, ou zot pou gagn konfizion, zot pou gagn konfli. Alor donk, fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah donn ou enn bon dimoun ki li konpatib dan ou akida, dan ou fiqh, dan ou fason pratik din. Nou pa pe dir ki li haram, me selman nou dir ki pou evit problem, meyer ou pa al delavan. Kestion swivan. Salam aleykoum, inn ariv enn maler e enn dimoun inn dir mwa fer tazkiyatun nafs. Se ki ete sa tazkiyatun nafs de lapar de nou ser Zainab? Tazkiyatun nafs, sa vedir pirifikasion de lam. Pirifikasion de lam, se kwa? Setadir fer bann bon aksion e elwagn ou avek bann pese. Lir Koran boukou, fer tasbih boukou, fer zikrullah boukou, leve qiyamul layl, e medit lor Koran, medit lor bann verse Koran. Sa, se atraver koumsa ki nou gagn pirifikasion de nou lam. E anmemtan, res lwin avek bann dezobeisans. Se sa, tazkiyatun nafs. Kestion swivan. E mo anvi konn ou lopinion lor, vedir, konsernan atitid de sa imam ki pandan so, vedir li ti pe fer swalat, e enn sat finn vini, enn sa finn vini, finn sot lor li, e finn vinn lor so zepol, e mem finn anbras li aparaman. Alor, eski sa ki li finn fer, li korek? Pena okenn mal ki sa imam la finn fer. Parski, toudabor, Lislam montre nou azir bien. Nou pa efrey zanimo, nou pa farous enn zanimo, nou pa fer azir mal anver li. E dayer, sa, li pa inpir. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Hiya min at-tawafin alaykum aw at-tawafat." Li parey kouma enn, le sa, li parey kouma enn serviter ki rantre, sorti dan lamezon. Alor donk, pena okenn mal e li pa inpir an limem. Donk, si li finn mont lor enn dimoun so linz pandan swalat, li pa afekte swalat la, li pa afekte linz la. Dezieman, se ke nou bizin konn azir bien avek zanimo. Nou pa repous zanimo, li pa konpran ki li finn fer. Alor, di moman ke li pa konpran, kifer nou azir mal anver li? E trwaziem, sa bann mouvman ki sa imam inn fer, li pa kas namaz, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe pran Umama binti, vedir lafi de, vedir so ti zanfan. Ti zanfan, vedir so tifi, Zainab radiyallahu anha. Alor donk, li ti pe pran li dan swalat. Kan li ti pe al dan roukou, li ti pe poz li anba, e kan li ti pe al dan sizda, li ti releve depi sizda, li ti repran li dan so lebra. Alor sa bann mouvman la, li pa afekte swalat. Lamem soz avek sa imam la, li finn protez sa sat la, sa sha la pou li pa tonbe, e li finn les li lor so zepol, pena okenn mal, okontrer, se enn fason osi kot bann dimoun trouve ke mizilman, zot ena zantiyes dan zot, e zot konn azir avek zanimo. Alor donk, pena okenn mal, sa ki li finn fer, li ankor dan lalimit, dan kad so swalat konte. Kestion swivan. Assalamu alaikum, mo enn Hanafi, si mo al Hajj ek Umra an Arabi Saoudit, sirtou namaz Asar fer pli boner. Li indik ou ler Hanafi apre 1 er, 1 er d'tan. Ki nou bizin fer? Fer namaz ansam ar zot oubien fer apre 1 er? Vedir dan ler Hanafi. Si ou pou demann mwa, pou mwa, parski ler ofisiel, se ler dapre sa ki nou finn konpran nou, setadir kan lonbraz enn obze vinn longer obze la, ler Asar rant la. Me kouma nou finn explike oparavan, bann Hanafi, zot ler Asar li rantre kan lonbraz obze la vinn de fwa longer obze la. Alor donk, dan se ka, mwa, mo ti pou konsey ou, ou kontakte enn mufti Hanafi, ou demann li so lopinion lor la. Parski parfwa arive, ena bann fleksibilite mem dan mazhab Hanafi, parski nou ena bann komandman zeneral, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innama ju'ila al-imamu liyu'tamma bihi." Finn met imam kom sef. Alor nou swiv li dan sa ki li finn fer. Me meyer ou kontakte enn mufti ki kredib, Hanafi, kapav get Jamaat Ulama, alor ou demann zot ki ou bizin fer dan se ka, alor sa ki zot finn dir ou, konformeman a mazhab Hanafi, ou pratik li dan sa fason la, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.